Эльбрус, мӕнӕ ма бакӕс, цы диссаджы хъазт у, уыртӕ ма цас адӕм ӕм ӕрбацыдысты кӕсынмӕ. Уыртӕй та, уыртӕй та та ӕрцакуыста. Уыныс, О, Афтӕ дӕр вӕййы? О, да. Ер ма ма бакс, ма ма бакс. Ер я мам сама бавналдта, ер ам Айда уӕзӕр хуарз. Уыртӕн Саламат мах. Бабай кошет, мах дӕр ами. Цӕмӕ кӕсет? Мах мӕнӕ футбола ницы ӕмбармӕ мынӕй амоны. Цӕхон матчей. А, мӕнӕ нӕхи Алани. О, Аланийы хъазтмӕ кӕсӕм мӕнӕ. Гыццыл раджы кӕцы уыди, уый. Ӕз мӕнӕ кастӕн, ма карамудта. Махуӕттӕ фӕхӕрдысты один нолӕй Махачкалинский командӕйӕн. Дагестайнӕгтӕ нӕ фӕуӕлахиз нцӕ. Матч зӕгъджынайтӕ, но уой бахенури и футболе гъуддаг ачырӕстӕг ӕгасдӕр отӕ суӕлиау кодтонцӕ, ӕгасдӕр дзорунцӕ Алани футбол нӕуӕгӕй кӕнӕ командӕ нӕуӕгӕй исхуарзӕй, иснӕуӕгӕй. О, уӕллӕй дзӕбӕх замантӕ ныл ӕрцыди, уымӕн ма кӕдӕй-уӕдӕй Аланимӕ спонсор ӕрбацыди, мӕнӕм кӕдӕй-уӕдӕй ахӕм ныфс фӕзынди нӕ командӕ йӕ бон у мӕ тагъд рӕстӕджы высший лигӕмӕ схиза. Фӕлӕ уый дӕр нӕма бӕрӕг нӕу. На телевизормӕ ка кӕсуй ӕвӕджионӕн зӕгъджидӕн, ачи бон куд фӕууӕн, уотӕ нӕйӕн, ачи хатт ма нӕбал ӕрбафтудӕй нӕ спортивон уацхӕссӕг. Ма ачи бон дзорджинан футболбол, ма мӕмӕ гӕсгӕ гъӕуама ести ногдзийнӕдтӕ радзорай дугеор. Уомӕн ӕма мах ӕгириддӕр нечи лӕдӕрӕн. Райда, куд, куд загътан, уотемӕй Алани иснӕуӕгӕй, спонсор ӕрбацудӕй. О, нӕхи ирон лӕппу у Гуриты Даниил. Мӕ адӕмӕ ер цыдӕр ныфс фӕзынди, уый тыххӕй мӕ тынг хъӕзныг лӕг у мӕ йӕ бон у мӕ Йе хца чи фӕкодтай, да уый нӕ зудта ма загъта, ме хца ку раттин кӕгъӕзуйонӕн ма ногӕй футбольный Бауадзы ма мӕнӕн цӕмӕн нӕ равардта йе хца. Ма дӕуӕй нечибал некуд рауайдзӕй, лӕдӕрдтӕй, ӕ зӕрдӕ лӕдӕрдтӕй. Фурти цӕстӕй искуы федтай ды? Тумбул мын Зонис? Тымбыл нӕу. Къозо. Генур ксай, Георг загътай спонсор ӕрбацудӕй ӕхцаймӕ ес. Нур чи зӕгъунмӕ гъавис? Нуриуӕнгӕ нӕ командӕ уой туххӕй нӕ адтӕй ма нӕмӕ хца нӕ адтӕй. Андресчижин хабӕрттӕ ма сӕтти. Айдагъ ӕхцай туххӕй. На, хца у, куыд куыд зӕгъын ӕй хъӕуы. Сӕйрагдӕр. О, сӕйрагдӕр. Сӕйрагдӕр хъуыддаг. Уымӕн ма ӕхца куы нӕ уа, уӕд уӕд хъазгӕ дӕр ӕвзӕр Уӕд футбол дӕр нӕй, нӕ? Хцайыл хъазынц? О, уӕдӕ. Мӕ зудтай. Дӕуӕйӕ? Цом мах дӕр. Бауадз. Бирӕ дзы фидынц. Къозой бӕсты айдагъдӕр ӕндӕр бана. Эльбрус, мах нӕхуӕдтӕ дӕр къозочи хузӕнӕн. Уӕхе туххӕй дзоретӕ. Ӕз цӕуын футболӕй хъазынмӕ, все. На, цӕмӕй футболӕй дзӕбӕх хъазай, уый тыххӕй хъуамӕ сывӕллонӕй райдайай. Хъуамӕ сывӕллонӕй райдайай. Та ма еу инсӕй килограмми рагӕлдзӕй. Ма кӕм ӕрӕмбырд кодтой, ныр мӕнӕ чи хъазт, чи фӕхӕрди уыцы командӕ? Ӕрыгон, тынг ӕрыгон фӕсивӕд хъазыди. Фарон нӕм цы командӕ уыди, Спартак, зӕгъгӕ, уырдыгӕй райстой ӕппӕты хуыздӕр футболисттӕ ӕмӕ сӕ ацы командӕмӕ ӕрбахуыдтой. Мӕ ма ноджы ӕздӕр игроктӕ балхӕдтой. Уырысы уырыссаг командӕтӕ цы ирон лӕппутӕ хъазыди, уыдон ӕрбахуыдтой. Ма сӕйрагдӕр ӕй, цӕмӕй команди ӕрмӕстдӕр ирон биччеутӕ гъаза? Ну, фыццаг рӕстӕг у. Уотӕ сӕ фӕндуй? О, фыццаг рӕстӕг у. Цал болельщики ӕрбацудӕй ма гъастмӕ? Мӕн гъасти туххӕй дзурдтан. Я хъастмӕ ӕрбацыди 15 мин адӕймаг. 15 мин. Уый тынг бирӕ у. Уымӕн ма ахӕм дивизионты куы фӕхъазынц, нӕ се ппӕт фылдӕр бацӕуы мин, мин мӕрдӕг адӕм. Ам та уыди 15 мин. Адӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты. Цал азы нӕ уыди ахӕм командӕ? Фӕстаг хатт нӕхи командӕ хъазыдысты Иу фондз азы. фондз-ӕхсӕз азы. Ӕхсӕз азы размӕ, нӕ? Афтӕ. Ӕхсӕз азы ӕнхъӕлмӕ кастысты. Геор, цӕбӕл ма мӕ фӕндуй радзорун уой зони. Мӕнӕ кусбӕрӕгӕй ма адӕнӕн ку фегъосун кодтонцӕ нӕуӕгӕй нӕ командӕ фӕззиндтӕй Алани, зӕгъгӕ, уӕд берӕ сӕ ка уарзони хӕццӕ фембӕлд саразтонцӕ, нӕ? Ма уоми дӕр адтӕй хъӕбӕр берӕ адӕм. О, уырдӕм дӕр бирӕ адӕм ӕрбацыди, адӕммӕ бирӕ фарстатӕ уыди. Куыд уыдзӕн, цы уыдзӕн. Цыдӕриддӕр сӕм фарстатӕ уыди, уыдоныл дзуапп радта ног президент. Бакӕсӕн видеомӕ, уоми бӕрӕгӕй адӕм куд чинӕ кодтонцӕ, ечи бон стадиони офисти бараздӕхчадон дзубанди. Сегодня наконец-таки наступает тот день, которого мы с вами так долго ждали. Фӕйдтайтӕ, чидӕр ма адӕммӕ кастӕн, ма мӕ куд кастӕй уой зони. Мӕнӕ чидӕр хъӕбӕр хизтан, енураст футболӕн нечи лӕдӕрун, фал чидӕр хъӕбӕр хизтан, ма нӕбӕл чидӕр хуарз ӕрцудӕй. На, ӕцӕгӕйдӕр. Бӕргӕ Мӕ фӕххӕрд сты. Е фӕстӕдӕр адтӕй. Цӕй ницы сын у. Цӕмӕ фӕххуӕрдӕй командӕ ба? Дӕумӕ гӕсгӕ чи син нӕ рафагӕй? Мӕмӕ гӕсгӕ нӕ ӕхца. Загътай, хцайдам Хцай аххос дзы ницы уыди. Нӕ хъазджытӕ гыццыл банеф кодтой мӕ ёй тыххӕй сӕ бон. Фыццаг ӕвӕццӕгӕн кӕй рахызтысты, нӕ ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй дӕр кӕрӕдзи фыццаг хатт федтой мӕ ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй дӕр мӕнмӕ афтӕ кӕсы, нӕ? Ма цӕмӕй дзӕбӕх хъазын райдайой, уый тыххӕй хъуамӕ иу гыццыл рӕстӕг рацӕуа. О. Нур ка рбацудӕй футболон къордмӕ, етӕ ечи гъазгутӕ, ечи футболисттӕ ӕнцӕ ӕндӕр командитӕй ка рбацудӕй, уомӕй бауты зӕгъун ӕнгъезуй ма нӕуӕг гъазӕг нӕййена, ӕгасдӕр гъазтонцӕ. Хуарз, мадта хуздӕр хуздӕр устугутӕмӕ ӕнгъӕлмӕ кӕсӕн. Мӕнӕ мохӕн фарста ес, ма и команди ба ка гъаздзӕй нур? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, командӕмӕ фӕстӕмӕ ӕрыздӕхти Тарас Царикаев. Ёй сӕвӕрдтой капитанӕй, ма мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Дигорон. Царикати Тарас. Царик, Москва цӕгъун дигорӕнтӕ курдиаткин. Райдыдтой та кӕстуслак. Уӕд мӕбӕл нӕ Ӕртасӕм кӕсут сӕ дыууӕмӕ дӕр. Царикати Тарас идарддӕр. Фагӕй. Иннӕ дӕр категория мыггаг бал зӕгъ. Иннети ба бал Аджинцом еунӕгӕй рауадзӕ. Мӕнӕ поликай. Ма сӕ ныппырх кӕндзӕн. Ма сӕ, о, травмат, Е мӕнӕ Игоры дӕр рауадзут. Ой, Футбол. Чиколайагӕй, Игорь дӕр. Чиколай, бацӕфхуӕрдзӕй. Фӕлӕуу, дӕлӕмӕ-уӕлӕмӕ капитан. Команди сӕргълӕууӕгӕй сӕвардтонцӕ Габулти Владимири. Еуй туххӕй дӕр мӕ фӕндуй радзорун. Спорти министр адтӕй, фал ӕвӕджи загъта, на, уӕддӕр на футболмӕ мӕ цӕстӕ фӕддарун, ма ӕркӕсонна. Ма вратарь на адтӕй. Ма ӕвӕджи футболмӕ зӕрдӕ хъӕбӕрдӕр ивазуй. Вратарь уыди, стӕй уый футболы хабӕрттӕн. О, уыди. Ер нал у? На, ер президент. Ма футболы хабӕрттӕн мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕр ӕмбары, фылдӕр зоны ӕмӕ йомӕ пайда бирӕ фылдӕр уыдзӕн. Сау зӕгъӕт йӕ хъустӕм куы фӕдарид, уӕд. Стӕй ма ноджы Владимиры руаджы нӕ ӕндӕр игрокты дӕр ӕнцонтӕй ӕрбасайӕн уыдзӕн нӕ командӕмӕ. Он эти хуыздӕр зоны, нӕ? О, уӕдӕ уымӕн ма уый уырысы сборныйӕн хъазыди. Мӕ адӕм ӕй зонынц, мӕ уый тыххӕй уый махӕн Хъаурӕмӕ фулдӕр ес, нӕ? Командӕ снӕуӕгӕй адӕн баууӕндтӕнцӕ, фал хечи ӕууӕндундзийнади хъаппӕй е. Командӕ фӕззиндтӕй, нур нӕуӕгӕй кӕсӕн сӕмӕ ма зӕгъӕн, ӕхчи хуарз уодзӕй. Фал нӕ нӕ фӕссайдзӕнцӕ нӕ гъудитӕ. Лана, уым алцыдӕр, мӕнӕ сӕхи куыддӕриддӕр равдисой, нӕ куыддӕриддӕр хъазой, куыддӕриддӕр фыдӕбон кӕной, афтӕ бӕрӕг уыдзӕн. Сӕхиуыл куы кусой, уӕд цӕуылнӕ? О, о. Стӕй командӕмӕ ахӕм адӕм ӕрбахуыдтой, мӕнӕ зӕрдӕ чи тох кӕны, мӕ дзӕбӕх чи кусы, ахӕм адӕм. Мӕ афтӕ куы кусой, уӕд дзы исты рауайдзӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ. Раздӕр командӕ на адтӕй базӕнӕ, нур дӕр ечи базелдзӕнцӕ, уоми архайдзӕнцӕ, уоми цӕрдзӕнцӕ. Мӕ мӕнӕ Гуриты Даниил хъӕбӕр ныфс сӕвӕрдта, уымӕн ма ӕвджагъта. Базӕ дӕр сараздзыстӕм, ног скъола дӕр сараздзыстӕм сывӕллӕттӕн. Алцӕмӕн дӕр рӕстӕг хъӕуы. Уымӕй раст зӕгъис. Уый фӕстӕ... Замманай. Цӕрӕнбон бирӕ. Георг Сай ӕрӕги ӕгасдӕр федтан YouTube рацудӕй видео, кӕцимӕ бакастӕй милуан адӕймагемӕй фулдӕр. Зундгонд блогер Савин, зӕгъгӕ, исиста нӕ командӕбӕл кенон гъезуй уотӕ схонун дӕр уоми радзурдта, цӕмӕ фӕххӕлеуӕнцӕ, чи нӕ рауадӕй, ӕхцай фӕрӕзнитӕ хуӕрд ӕрцудӕнцӕ ӕма дуйне берӕ дессӕгтӕ. Кӕддӕр нӕ командӕ уыди се ппӕт тыхджындӕр. Мӕ-иу нӕм ардӕм цыфӕнды командӕ дӕр куы рбацыди, нӕ, уӕддӕр-иу нӕ никуы амбылдтой. Ам нӕхимӕ нӕхи поли. Чемпионты дӕр уыдыстӕм, алкӕй дӕр ӕмбылдтам. Дзӕбӕх командӕ нӕм уыди, дзӕбӕх хъазджытӕ нӕм уыди. Фӕлӕ Чидӕр раст нӕ рауад. Чидӕр, о, уӕддӕр сӕ йӕ хус. Генур ксай, ечи ачи кеной куд хъӕбӕр ӕргомӕй дзорунцӕ рацӕггӕй, ка куста футболистити хӕццӕ футболбӕл, етӕ ӕргомӕй дзорунцӕ, ӕхцай фӕрӕзнитӕ цӕйбӕрцӕ лӕвӕрд ӕрцудӕй, цӕйбӕрцӕ хуӕрд ӕрцудӕй, нӕ? Ма ӕцӕгӕйдӕр адӕймаг дес кӕнуй, фал нӕуӕгӕй дӕумӕ гӕсгӕ ка баууӕндтӕй, ка баууӕндтӕй, ка адтӕй ечи адӕймаг, ма ка баууӕндтӕй, ма ка загъта, гьӕйдӕ иснӕуӕг кӕнӕн футбол Иристони. Ер раззӕгъгӕйӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы хъуыды рагӕй-рӕгмӕ уыди. Фӕлӕ ахӕм адӕймаг нӕ уыди, йӕхимӕ уыцы ныфс чи райса, мӕ йӕхи хца сӕвӕра, цӕмӕй командӕ ногӕй сараза. Уый мӕнӕ уыцы уырыссаг блогеры фӕстӕ сразу Красава. Хауи тыххӕй, хауи тыххӕй Йӕ бон у мӕ сӕ къух авнӕлдтой, нӕ? Йӕ бон у. Мӕ йӕ куы дзырдта уыцы лӕппу дӕр, мӕ Йӕ бон у, йӕ бон у. Базмӕлдысты уый тыххӕй ӕмӕ уыйбӕрц просмотртӕ, цыдӕртӕ, куыддӕртӕ, цыдӕр ныхӕстӕ, ноджы ма ардӕм дӕр цыди, цыдӕр видеотӕ дӕр ма систа. Фӕлӕ стӕй ӕз куыд федтон, афтӕ Куыд загъта, куыд загъта, афтӕмӕй дзы уый аххос нӕй. Ну, разӕгъгӕ уыцы кино куы иста, нӕ, уӕд уыцы блогерӕн уый йӕхӕдӕг раздӕр футболист уыди. О, уый зонын. Йӕ зӕрдӕ нӕ командӕйыл тынг фӕрысти. Уый йӕхи хъуыды уыди, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Цӕмӕй сиса. Уый йӕхи, то есть фидгӕ дӕр йӕхӕдӕг бакодта, цӕмӕй ардӕм ӕрцӕуа, исгӕ дӕр йӕхӕдӕг скодта. Иууылдӕр, иууылдӕр. Уыцы кино уыди ӕрмӕстдӕр йӕхи хъуыды. Мӕ уыцы хъазгӕ куы кодта футболӕй, уӕд мах командӕйы ныхмӕ дӕр арӕх хъазыди мӕнӕн. Ардӕм дӕр арӕх ӕрцыди. Уый зон... команде гъазта худӕг? Самар, Самарӕ. О, Самарӕ, мӕскуыйаг командӕйӕн дӕр хъазыди. Мӕ нӕм арӕх ӕрцыди. Мӕ уый зоны, ам футбол куыд уарзынц, уый. Уымӕн мӕ-иу раздӕр дӕр нӕ командӕ уӕллаг дивизионы хъазыди, уӕддӕр ӕвзӕрдӕр куы хъазыдысты, уӕддӕр бирӕ адӕм цыди стадионмӕ. Бирӕ адӕм. Бауадз Максай. Мадта нур Лешкембал ку сеса ести видео на шинхелагъузнадес. Вот не на нӕдтӕ баййевдзӕнцӕ. Йӕ бон у иу цалдӕр гектар зӕхх радтой. Уый дӕр, уый дӕр. Нима фессӕнӕм мадта. Футбол фӕззиндтӕй е хуарз хабарӕй, фӕндӕмӕ зиндтӕй нӕуӕгӕй нӕ командӕ снӕуӕгӕй, е адӕймагӕн ӕхцӕуӕнӕй. Ӕнӕуой ба Иристони футболи гъуддаги уавӕр куд ӕй, дӕумӕ гӕсгӕ, ду куд спортивон уацхӕссӕготӕ гъуддаг хуӕздӕр зони, ма нин радзорӕ? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕрмӕстдӕр ӕхцайы аразгӕ нӕу. Нӕ, ер нӕм спонсор дӕр бацыди, уый алцыдӕр хорз у, нӕ уымӕй гӕнӕн нӕй. Фӕлӕ ӕрмӕст ӕхцайыл нӕу хъуыддаг. Уым хъуамӕ скӕнай сывӕллӕттӕн дӕр скъола, цӕмӕй уыдон куыд рӕзой ӕмӕ куыд тренировкӕтӕ кӕной, цӕмӕй махмӕ баззайой. Уырысмӕ ма ацӕуой, нӕ? Мӕнӕ Аланимӕ куыд уыди Дзгойты лӕппу. Хъуамӕ ам баззайой сывӕллӕттӕ, хъуамӕ ам тренировкӕ кӕной. Мӕ ам куы баззайой, мӕ нӕхи командӕйӕн куы хъазой, уӕд махӕн уый бирӕ пайдадӕр у. Уымӕн ма дзы дзӕбӕх игроктӕ куы рауайа, уӕд уыдон уже уӕй кӕнын дӕр и, уыдоныл ӕхца кусӕн дӕр и. Еныр дӕу дӕр конгресстӕй дӕр ауӕй кӕнон, дӕр ауӕй кодтай ӕмӕ. Георги бауӕй кӕндзыстӕм дыууӕ минуты. Уылдӕр та. Георг, охан фарста мама мӕ команду куы нума фӕхӕлеуӕй, уӕд си ка гъазта, он еще нурешки гъаздзӕнӕ. О. Беретӕ. Тарас Царикати ой балдӕрдта. Царикати. Иу иу авд адӕймаджы, авд аст адӕймаджы афтӕ. Мисчин цӕйбӕрцӕ феддзӕн цӕйбӕрӕгӕй? Нӕма нӕ у уыцы хабӕрттӕ. Нӕма сбӕрӕг ӕнцӕ? Ма сӕ зӕгъгӕ дӕр ӕвӕджы нӕ кӕндзӕнцӕ, нӕ? Ну, Мӕсты кой дын чи кӕндзӕн? Ӕргомӕй афтӕ ничи зӕгъдзӕн. Ничи зӕгъдзӕн. Ну, куд фӕккӕнцӕ ставкитӕмӕ цӕуӕн ниввӕрӕн, нур дин куд загътайонцӕ ниввӕрӕг кӕчи рамолдзей Анжи ӕви нӕхе Алани, вот кӕбӕл ниввардтайсӕ? Дӕ хъуамӕ ставкӕ ма ӕвӕрай. Хъуамӕ Ӕз иу хатт сӕвӕрдтон ставкӕ. 200-йы. Мӕ дзы рамбылдтай? 1200-йы. О, Мӕсчы балхӕдтай? Ницы дзы балхӕдтон. Ницы балхӕдтон. Нур дӕр ма, нур дӕр ма акисы лӕууынцӕ. Командӕ ес, ка си гъазуй, уӕхӕнттӕ си ес. Фал сувӕллӕнттӕ кӕми гъазунцӕ? Уӕхӕн уавӕр ес Иристони? Нӕ. Нӕййес. Нӕ. Ес, фӕлӕ... Площадкитӕ нӕййес. Юность. Фӕлӕ уыдон хъуамӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнай. Уыдоныл хъуамӕ хца хардз кӕнай. Барсӕй, цӕмӕй хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕной, уый тыххӕй сӕ хъуамӕ... Буз дарӕй, о, буз. Фӕлӕ ма, фӕлӕ сывӕллоны ӕз ӕрбакодтон футболӕй хъазынмӕ, нӕ? Ӕз ын ӕхца фидын, нӕ? Мӕй. Фидын ӕви нӕ фидын, лӕвар у? Ранӕй-рӕтты лӕвар у. Ранӕй-рӕтты. Ну, хъӕуты, горӕты та. Сӕ фылдӕр дӕ горӕтмӕ. На, горӕты дӕр и лӕвар бынӕттӕ. Ис. Геор, цӕбӕл ма дӕ бафӕрсуйнаг адтӕн? Берӕ дӕ нотӕ зӕгъунцӕ. Ӕхца лӕвӕрд ӕрцудӕй. Кастӕнцӕ ӕхца фӕрӕзинтӕй. Фал, дан, ӕхца цалинмӕ уа, уӕдмӕ ӕзмӕлджинан. Фал бабӕй ӕхца хуӕрд ӕрцӕудзӕнцӕ ӕма етӕ хуӕрд ку рцӕуонцӕ, етӕ дӕр ниппурх уодзӕнцӕ. Байхъусут Уомӕн ес гӕнӕн ма ӕхца бабӕй хуӕрд ӕрцӕуа. На, байхъусут мӕмӕ. Е раздӕр куд уыди? Раздӕр нӕм уыди дзӕбӕх спонсор, Русгидро, зӕгъгӕ. Мӕ уыдон ӕхца лӕвӕрдтой. Нӕ, мӕнӕ ацы уырыссаг блогер цӕй кой кодта, уыдон-иу ӕхца лӕвӕрдтой. Мӕ-иу сӕм бахордтой хицауад, командӕйы хицауад. Мӕ ер афтӕ уже нал рауайдзӕн. Уымӕн мӕ ер ӕхца чи дӕтты, уый йӕхӕдӕг хицау у. Йӕхӕдӕг ӕй дары. Мӕ ер давгӕ дӕр ничи кӕндзӕн, мӕ хцатӕ дӕр кӕдӕм хъӕуы, уырдӕм цӕудзысты. Ӕхуӕдӕг кӕсдзӕй, нӕ? О, йӕхӕдӕг сӕ кӕсдзӕн. Афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, о, цас уӕ хъӕуы? Мӕ сыл сӕ къух атил. Ма... На, азабасчы куы адтайна зоне, чи бакодтайна. Хца син нӕ лӕвардтайна, фал мин етӕ фистайонцӕ сӕхуӕдтӕ. Е ба... Е ба гъазунцӕ. Ну, лешкенӕгтӕ сӕхе бӕхтӕбӕл ӕнцӕ. Бадӕфхуӕрдзӕнцӕ лешкенӕгтӕ. Дзӕбӕх политикӕ. О, дзӕбӕх политикӕ мадта. Горӕт хуарзӕй горӕти сувӕллӕнттӕн бе фулдӕр уавӕртӕ ес гъазунмӕ дӕр, фал гъӕути сувӕллӕнттӕ дӕр ӕнцӕ сагъӕссаг. Дзурдӕн Ольгинский дӕр ес хъӕбӕр берӕ дзӕбӕх фӕсевӕд, мӕ зӕрдӕ сӕмӕ байгъӕлдзӕг ӕй. Геори хӕццӕ оми адтан а дууӕ бони. Исистан ӕрмӕг, футболӕй дӕр рагъазтан. Чи рауадӕй, ома багьайдӕ бакӕсӕн. Бакӕсӕн? Кӕсӕн. Жора футболӕй некӕд ма гъазтон, ма хъӕбӕр тӕрсун. Ести ми рауайдзӕй? Куд бафӕлварай, уымӕ гӕсгӕ. О, дессагӕн футбол кӕмин рахӕссӕн, нуртӕккӕ имӕ барисоссе. Йӕ бон у. Айда ма та нӕ тыхтӕ бавзарӕм, цума ника рамолдзӕнӕй. Давай, уӕхи дарут. А замана спортивон уацхӕссӕг Геор рамедӕг Ольгинскийи гъӕумӕ, цӕмӕй футболи уавӕртӕ фӕййинӕн. Геор цӕрӕй ходӕгтӕ Рачи гъӕуи ӕма нин хъӕбӕр фестудта се спортивон фӕзӕ ӕма тренери. Мах исфӕндӕ кодтан нӕхуӕдӕг дӕр рагъазун сувӕллӕнтти хӕццӕ. Кизгуттӕ дӕр ке гъазуй футболон команди, е деси бафтудта. Куд ӕрбацыдыстут ардӕм фыццаг хатт? Ну, нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы мӕ Мӕ цӕй тыххӕй цӕуы уӕ зӕрдӕмӕ? Цы уарзут футболы фылдӕр? Мяч. Алы бон дӕр ӕрбацӕут? Куыд уӕм кӕсы, абон нӕ исты рауайдзӕн? Рамбулдзыстӕм лӕппуты? Мӕ нӕ къорд куыд схонӕм? Схонӕм ӕй чызджытӕ, нӕ? Хорз уӕд. Геор куд спортбӕл ӕновуд адӕймаг, уотӕ ӕрбатумугъ кодта биччеути ӕма нӕбӕл ке фӕхъхъӕбӕрдӕр уодзӕнцӕ, уобӕл дузӕрдуг нӕ кодта. Фыццаджыдӕр, фыццаджыдӕр, мах чызджытӕн куы фӕхӕрд уӕм, уӕд уый тынг хорз хабар нӕу. Так что хъазӕм нӕ тых нӕ бонӕй. Агайгӕ, алчидӕр, лӕугӕ уӕ ничи кӕны. Так что, поехали. Уыдон фылдӕр ис. Бӕхтӕ тыхджындӕр сты. Али спорти дӕр сӕхе фӕззелӕнтӕ. Мӕн бӕргӕ фӕндадтӕй мӕ фӕлтӕрдзийнадӕ равдесун, куд футболмӕ дӕсни адӕймаг, уотӕ. Адӕни деси бафтаун. Фал мин нӕ рауадӕй. Лана, базма ма иу гыццыл, цӕй! Ма кӕл-кӕл, ахъаз ма, цӕй! Хотя бы иу пас райс. Еумӕг ӕй ку рагъазтан, уӕд мин нӕ лӕхъуӕнтӕ батӕрегъӕд кодтонцӕ ӕма мин къозо мӕ тӕккӕ къӕхти бунмӕ фӕккодтонцӕ. Ӕма мяч ӕхуӕдӕг батудӕй варотитӕмӕ. Мӕ фӕндӕ исӕнхӕст ӕй, кизгуттӕ рамулдтонцӕ. Por 1, por 2, por 3. Entrou na área, pode pintar um golaço, fez o break, bateu direto pro gol. Olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol. Olha o gol, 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 olha o gol. Нӕуӕг фӕлтӕр уотӕ хуннуй Ольгинскийи футболон къорд. Фӕззиндтӕй фондз анзей размӕ. Сувӕллӕнтти футболмӕ разӕнгард кӕнун ӕрӕфтудӕй бунӕттон цӕрӕг Кокайти Арами зӕрди. Спортивон фӕзӕ гъӕуи цӕргутӕ сӕхуӕдӕг бацӕттӕ кодтонцӕ. Куд не радзурдтонцӕ, уотемӕй ӕгас гъӕуи цӕргутӕ дӕр ӕнхус кодтонцӕ цӕлхитӕ алли фӕрсти ӕрӕвӕрунмӕ. Ӕнзтӕ рацудӕнцӕ ӕма нур ӕ уавӕр ӕй фӕккӕсуйнаг. Гъӕуй балхӕнун цӕгинджитӕ ӕма аллӕрдигӕй ӕрӕхгӕнун, цӕмӕй фонс медӕмӕ ма цӕуа. Арам нин куд радзурдта, уотемӕй имӕ ӕ цӕстӕ даруй Ольгинскӕй рацӕугӕ спортсмен. Ӕрмӕст ӕ ном гъӕр нӕ кӕнуй. Е фӕккастӕй хъӕппӕлтӕ ӕййевун кӕми ӕнгъезуй, уӕхӕн бунатӕй. Уомӕй рахезгӕй ма рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сувӕллӕнттӕн балхӕнуй нӕуӕг спортивон формитӕ ӕма инвентарь. Уавӕртӕ нӕ уыди. Ӕз дӕр ацы хъӕуы нӕ нӕм уыди футболмӕ, горӕтмӕ цыдтӕн. Ома ӕз ну, рӕгмӕ райдыдтон. Мӕн фӕнды, цӕмӕй сывӕллӕттӕн радтон мӕхӕдӕг, мӕхӕдӕг цы мӕхицӕй цы нӕ рауад, уыдон цӕмӕй сывӕллӕтты Ӕнтысы? Ӕнтысы, нӕ уавӕртӕ нӕм нӕй. Быдыр, мӕнӕ ацы быдыр сыхгӕнын хъӕуы. Ацы быдыр дӕр нӕхӕдӕг скодтам лӕппутимӕ нӕхи хъӕуӕй иууылдӕр. Ӕмӕ фос цӕуынц мидӕмӕ ӕмӕ нӕ зӕрдӕйы бахгӕн. Сывӕллӕтты хсӕн ис курдиатджын сывӕллӕттӕ. Лӕппутӕ, чызджытӕй дӕр и, чызджытӕ ерӕй мӕхӕдӕг фӕуынын исӕм курдиат, уӕд ӕй дарддӕр арвитын. Кӕдӕм? Горӕтмӕ. Нӕуӕг фӕлтӕри гъазунцӕ кӕстӕр сувӕллӕнттӕ ӕма хестӕр фӕсевӕд. Айдагъ нӕхе республики нӕ фӕууӕлахез унцӕ, фал ма синхон республикити дӕр арӕх равдесунцӕ сӕ цӕттӕдзийнадӕ. Еугурӕй ӕнцӕ 70 сувӕллони. Ӕрӕги сӕ дууей горӕти командӕ «Спартак»-мӕ дӕр райстонцӕ. Цӕмӕй сувӕллонӕй хуарз спортсмен рауайа, уомӕй фиццагидӕр ӕхецӕй кӕнгӕй, зӕгъуй тренер. Гъӕуама ӕхе хъӕбӕр бафӕндӕуа косун, уомӕй рахезгӕй гъӕуама имӕ ниййергутӕ дӕр сӕ цӕстӕ даронцӕ. Бичеуӕн айдагъ спортсмен исунбӕл косгӕ нӕй, фал ӕма ӕлӕгджийнадӕбӕл дӕр, зӕгъуй Алан. Бацон тренировкӕтӕ кӕнынмӕ, цӕмӕй мӕ дынджырӕй исты рауайа. Мӕ любимый игрок у Роналду. Мӕнӕ хъазтӕм йеддӕм бирӕ фӕкӕсын. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы уыцы игрок. Мӕн фӕнды, цӕмӕй дзы скӕной ног поле, цӕмӕй йӕ сӕхгӕной, стӕй цӕмӕй уа бандӕлттӕ, цӕмӕй дзы бадой адӕммӕ кӕсой. Ольгинскийи кӕнунцӕ ног спортивон фӕзӕ. Нечи курдиади хӕццӕ Алан фӕццудӕй нӕ республики хецауадӕмӕ ӕма етӕ сӕхе нӕ рахаттонцӕ. Тагъд сувӕллӕнтти фадӕттӕ фӕуурухдӕр уодзӕнцӕ. Мӕнӕн бахцӕуӕнджийнадӕ ӕрхаста, мӕнкъӕйти цӕститӕ цӕхӕртӕ ке калунцӕ ӕма футбол уотӕ берӕ ке уарзунцӕ, ейӕ. Шалохти Лана Гасити Георгий, Мӕхъити Батӕрбег, Икъати Игорь, сӕрмагондӕй программӕн Барбарис. Футболи кой фӕккодтам, фал мӕмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй федӕни ести рауайа, уомӕй вджимӕнкъӕй гъӕуй, нӕ? Архайун, косун. Уӕллӕй, Мах мӕнкъӕйтӕ ку адтан, от куд адтӕй, кауи цӕмӕ цудӕй радзорайтӕ? Ӕз тхэквондомӕ цыдтӕн. Бирӕ фӕцыдтӕ? О, иу ӕртӕ азы точно фӕцыдтӕн. Мидӕмӕ-иу бацыдтӕ или просто йӕ рӕзты Мидӕмӕ-иу бацыдтӕн, дӕ уырны? Цом ма, такке гӕрӕхтӕ кӕнон. Нӕ йӕ зонын. Нӕ бӕрӕг дыл. Ма уый сывӕллон уыдтӕн, ӕрдӕ сывӕллон дӕн. Уау, хъуамӕ Сывӕллонӕй мӕ бӕрӕг На, на, Сыхы сывӕллӕтты дӕрӕн кодта. Пысырайӕ. Ами куд зон, еу нӕ ракодта, ма мот фӕккасти, цумай ахуртики скодта ота тэквондой. Мана кӕуыл худы ӕртымони Жора. Сӕттиван бӕттиу бахудти. Ду ба кумӕ хатт, кумӕ цудтӕ? Ӕз гыццылӕй цыдтӕн футболмӕ. Футбол тынг бирӕ уарзтон. Мӕ фӕцыдтӕн иу фондз азы. Нӕхимӕ нӕ цыдтӕн, ӕз ӕндӕр горӕты схъомыл дӕн. Мӕ, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди, фӕлӕ йӕ ныууагътон. Цӕмӕ? Мӕ гуыбын мӕ нал уагъта. Раледи сӕм архайыс? Мӕныл дӕр ахӕм ӕмбисонд ӕрцыди, мӕнӕ Мӕныл ницы ӕмбисонд ӕрцыди. Мӕныл иу ӕмбисонди, и все. Лана, дуба. Ӕз ба мӕ хори хай, куд куд мӕбӕл ӕнетӕ, уотӕ адтӕн рагӕй дӕр ӕрӕгӕмӕ дӕр гимнастка. Теоретически. Хорз ӕмӕ дӕ ницы рауади? Нет, нет. Сайгауна кӕндзӕнӕ спорт мӕмӕ цӕстӕ некӕд дардтон, бӕрӕг мӕбӕл ӕнӕ. Уразӕй фӕрраздӕр ма дзугъун бӕрӕгтӕбӕл ӕндӕр абабайтӕ кӕд зӕгъдзинай. Хо. Нӕ цудтӕн спортмӕ, ӕз музыкалон скъоламӕ цудтӕн. Ма дӕхиу никуы бафӕнди, дӕ зӕрдӕ никӕдӕм рай? Раст зӕгъгӕй мӕн куы адтӕн, уӕд некӕд мӕ фӕндадтӕй. Фал нур ба уарзун теннис ӕма футбол. Ма мӕ фӕндадтайдӕ, цӕмӕй ескӕд ме сувӕллӕнттӕ ку ауӕд рауайа, Теннис. Футболист, кенӕ Теннисист. Теннис спортӕй Кизгӕ, кизгӕ теннисӕй ку гъаза, чидӕр Бауад на на мӕнӕ столбыл На, ана, ӕнӕуой теннис, ӕнӕуой теннис. Ставд фехъуыстон теннис там спортӕн йӕ тӕккӕ зынаргъдӕр. Тейквондомӕ дзӕгъӕл бацыд. Мама теннисмӕ Наш тейквондистмӕ нӕ рауади. Ой, фӕсте. Хъусут ныртӕккӕ, фӕлӕуут, фӕлӕуут. Давай. Игорь, Ой. ды та гыццылӕй цы спортмӕ цыдтӕ? Ас. Фӕлӕуут, хъусут, тӕккӕ, тӕккӕ йӕм хъусут. Нӕ. Чидӕр адтӕй, чидӕр адтӕй хӕдзари. Хуасгӕрцӕ, спорт нӕй, спорт, дзӕхӕра, спорт, шашкитӕмӕ дӕр хатт. Чидӕр спорт. Чидӕр спорт. Шашкӕтӕ уый мӕнӕ сӕ сӕфгӕ кӕм фӕкӕнынц? На, рацӕгӕй, вот гъеуи чидӕриддӕр адтӕй уордӕмӕ хаттун. Футбол, фал... Ницы дӕр рауади. Нечи рауади. Борьбамӕ дӕр хаттун, ами дӕр нечи рауади, каратемӕ дӕр хаттун. Дӕр дӕ ницы рауади. О, Уыдон иу дӕр Лескены. Лескены афтӕ Шашкитӕ дӕр садтӕй, шахматтӕ дӕр садтӕй. Тэквондо дӕр Нечи. Алчи дӕр садтӕй, фал нечи рауадӕй. Загътон, Фӕлӕ мӕнӕ хам нӕ разы бады, мӕ бӕр-бӕр кӕны. Загътон, уым къамӕйттӕ ницӕмӕй хъазынц. Нервтӕ ма сыгъазынц. Тигътыл уынгты. Ольгинский ба цӕмӕй гъазунцӕ, ду ба нур ба дӕхе растауа. Ольгинский ку адтан, мин нӕма бахъӕрдтан ма дзори. Ольгинский дан ухӕн ӕгъдаугин гъӕуй, ӕгъдау дан ардигӕй рацудӕй. Ӕгъдаубӕл дузӕрдуг неке кӕнуй, спорти гъуддаг ба си куд ӕй? О, дӕхӕдӕг ӕй нӕ федтай, угӕцӕл сывӕллӕттӕ куыд хъазынц футболӕй? Расыгӕй хъӕбӕр дзӕбӕх фӕсевӕд. Е Лескене сувӕллӕнттӕ Ольгинскиймӕ фӕлластайтӕ ма гъазтонцӕ. Ӕз никуы фехъуыстон лескейнаг командӕ. Кстати, чему фӕндуй зӕгъун, уӕлдай си нӕ и Ольгинский да, Лешкени да, Чиколай да, Дигарай да. Хуцауджын чидӕр курдиадӕ ку радта ма дӕхебӕл ку косай, уӕд чи фӕндуй гъӕуй дӕр рауайдзӕй. Уӕдӕ уын ныртӕккӕ зӕгъдзынӕн. Ногир. Ага. Ногир. Каша. Мӕнӕ книга рекордов Гиннеса кӕй хонынц. Ногир хауын уый сымах зонут? Цыппар олимпиаг чемпионы иу хъӕуӕй. Расанимайай, расанимайай. Таймӕзты Тимур, Таймӕзты Артур, Тедеты Эльбрус, мӕ Хуыгаты Аслан. Мӕ Кокойты Эльбрус та кӕм? Мӕ спортмӕ ницы бар дарын. Ӕрвӕццӕгӕн спортмӕ исты бар куы дардтай, уӕд дзы фӕдзӕм бюст мӕнӕн уыдаид. Бюст дӕхуӕдӕг. Фӕлӕ мӕнӕн та сбӕрдзысты, ӕвӕццӕгӕн. Геор, рӕсугъди мӕнӕ дӕмӕ ку бакӕсунтӕ, цума сувӕллонмӕ ку адтӕй, уӕд бочкъамӕ милдони хӕццӕ ниххаудтӕ. Уӕхӕн гъудитӕ мӕ фӕндуй. Гыццыл раздӕр ма ус киномӕ кастӕн. Цавӕр? Дынджыр лӕгмӕ гыццыл лӕг куы уыди. А, о, ма... Соломинка мӕ пузырь? На, на. Астерикс ма. Астерикс ма, Астерикс. Ма уый чи зӕгъуйнӕгтӕ? Мӕздӕр уый хуызӕн гыццылӕй ныххаудтӕн боцкъайы Мельдониимӕ. Ма мӕнӕ цӕййас иссӕй. Сувӕллонӕн чи гъӕуй сумахмӕ гӕсгӕ цӕхуӕн гъудитӕ сӕри бауадзун кенӕ ба куд гъомбӕл кӕнун, цӕмӕй ӕхе фӕндӕуа спортмӕ цӕун. Нур куд ӕй алли мӕнкъӕй сувӕллони дӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ е ниййергутӕ райсунцӕ ма фӕццӕунцӕ е кудӕй нӕ сӕхӕнтти биччеу цӕуй, хуӕцгутӕмӕ, гьӕйдӕ ду дӕр бацо, ма биччеу ба нӕ нӕ фӕффӕндуй. Хо, е нур ечи гъуддаг дӕр мӕмӕ гӕсгӕ сӕйрагӕй уой туххӕн ӕма ниййергутӕ дӕр ма тӕр-тӕр кӕнӕнтӕ, фал дӕхуӕдӕг. О, ӕрмӕстдӕр сывӕллон кӕдӕм фӕнды, уордӕм ӕй хъӕуы дӕттын. Балетмӕ куы фӕнда, уӕд ӕй хъӕуы балетмӕ раттын. Сӕхе нур дзурдӕн сумахӕн ес сувӕллӕнттӕ, ма сӕ нӕ фӕндуй. Кӕцӕй Куд сӕ разӕнгард Хӕдзари нӕ зонунцӕ Дубай кӕцӕй бацудтӕй. Нӕ фӕнды. Куд ӕй сразӕнгард кӕна, сувӕллони куд ӕнгъезуй сразӕнгард кӕнун, цӕмӕй спортмӕ цӕуа? На, кӕдӕй нӕ фӕндуй. Уымӕй нӕ фӕнды. Кӕдӕй нӕ фӕндуй, уӕд уӕд ин тух кӕнун нӕ гъӕуй. Ӕрбадын ӕй кӕмӕй нӕй бамбарын кӕн. Ёй пайда у, ёй пайда у. Фӕлӕ йӕхи куы нӕ фӕнда, уӕд тъӕпдӕрау Кӕдӕм ӕй фӕнды? Мӕнӕ раст зӕгъгӕй, кӕстӕр ӕнсувӕр мин ес, майбӕл еуӕндӕс анзи цӕуй. Ма имӕ мӕ хъӕппӕлтӕ даруй. Зӕгъгӕй, мӕ хъӕппӕлтӕ мин даруй. Ма ин цӕунцӕ. Ма атимӕ ку бакӕсай, уӕд Идӕр сразу Мельдони боскай На, Мельдони хуардта. На, ма, на, ӕнӕгирзӕй. Ма куймӕ бакӕсай, уӕд ин зӕгъдзӕнӕ, цӕуис ду кенӕ хуӕцгутӕмӕ, кенӕ ба боксмӕ. Ма нӕ фӕндуй. Ма нӕ фӕндуй. Кумӕ фӕндуй? Футболмӕ фӕндуй. Футбол. Ма ма цӕуй, гъазуй, фа чидӕртӕ си уай. Ӕхецӕй нечи рауадӕй, ма нур ба енсувӕри рагъи рабадтӕй. Уӕдӕ. Ба ӕцӕгӕйдӕр ку рабадун рагъи, уӕд ма фӕххӕссӕ ескумӕ. Ку рбауайнт ма тӕссесуй. Сесуй ма уже. Э, лӕмӕгъ дӕ, лӕмӕгъ, хъаурӕ нӕ едӕуӕ Дыгыццыл лӕппу дӕн уа. Иристон се ргом рагӕй-рагӕмӕ дӕр ӕздахтонцӕ спортмӕ, нӕ уотӕ зӕгъун ӕнгъезуй. Фал фулдӕр уӕддӕр ӕвӕджи хуӕцгутӕм, нӕ? Хуӕцгутӕ цӕун уарзунцӕ. Е уотӕ цӕмӕ рауадӕй? Цӕмӕ уотӕ рауадӕй? О, хъӕбысӕйхӕцджытӕй фылдӕр нӕм ницы и махмӕ, ма уымӕн ма уый у нӕ нациалон вид спорта. Ӕма уавӕр куд ӕй нуртӕккӕ Иристони? Еу рӕстӕг Тынг хорз мӕнмӕ гӕсгӕ. Еу рӕстӕг Фадзати Арсен уӕхӕн интервью лӕвардта, кӕми дзурдта, ма йӕ зӕрдӕ нӕ рохс кӕнуй. Гъӕбесӕй ка хуцуй уонӕмӕ? Уырысы чемпионат уыди мӕ нӕ командӕ тынг дзӕбӕх ахӕцыд. Рамбылдтой, о. Сӕхи тынг дзӕбӕх Уымӕй размӕ дӕр арӕх сӕм фӕкӕсын. Е мӕнӕ ӕрӕги кӕд чемпионатты О, мӕнӕ мӕ Кӕмдӕр куыд сты, О, мӕнӕ кӕмӕ кастан, нӕ? Мӕнӕ кӕмӕ нӕ кастан. Цыппарӕй дзы куы рамбылдтой, нӕ? О, цыппарӕй дзы ӕмбулгӕ ракодтой, дыууӕ та хӕрд фесты финалты. Ма уый тынг дзӕбӕх результат. Тынг дзӕбӕх. Ӕрбайгъосай, ду зӕгъис гъӕбесӕй хуцун, фал бокс бадӕлдӕр нуртӕккӕ? На, бокс уже явка кӕны. Уымӕн мӕ Мураты фӕстӕ тынг бирӕ фӕсивӕд ацыдысты залмӕ мӕ иууылдӕр боксӕй хӕцын. Сумахӕй фӕстӕмӕ, сумах ба мӕ фарсмӕ бадетӕ ма гъӕладзаун кӕнтӕ. Ӕз дӕр хуццаун залмӕ. Мӕнӕ сумах. Эльбрус, нӕ дӕ фӕнды боксмӕ бацӕуын? Нӕ мӕ фӕнды. Цӕуыннӕ? Уый тыххӕй мӕ сфӕнды разы. А, уой туххӕй зону ей груши бӕсти Мӕнӕн мӕ курдиат мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Бокс. Дӕ бон куд ӕй Уый зони? мӕн нӕу. Фӕндури хӕццӕ рбацӕу. Фӕлӕ мӕ дӕ куы смӕсты кӕнай. Естиодта. Уӕд иу Уӕд а тэквондо зӕрдӕ рбафтуйдзӕ. Кизгутта. Тэквондо. Е сальса адтӕй, бада сайдтонцӕ гена танго. Кизгутта хъӕбӕр бӕргӕ хизтонцӕ. Бой. Хъӕумӕ кастысты иууылдӕр. Хъӕумӕ кастӕнцӕ Гасти Мурат, фал гъулӕгӕн Йӕ ӕнӕниздзинадӕ гъигӕдард ӕрцудӕй. Чаттӕй чи рцудӕй, къохтӕн чидӕр кодта, нӕ? О, афтӕ зӕгъынц, йӕ къух цыдӕр кодта, йӕ цӕнгтӕ, йӕ цонг риссы мӕ афтӕ зӕгъынц, мӕ Ир нал хыл кӕндзӕн. Ир дохтыртӕм ацӕудзӕн мӕ бӕрӕг уыдзӕн. Мӕнӕ хир нал хыл кӕндзӕн ӕви стей дӕр нал хыл кӕндзӕн? Мӕнӕ Уӕдӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Расагы е хуарзӕй тухӕн ӕма ӕвӕджи беретӕ бабӕй сӕ квартиритӕ кӕуни рауӕйӕ кӕндзӕнцӕ ма бабӕй ставкӕ скӕндзӕнцӕ. Ма кадртӕ ба уод ку рауагъта. Ер афтӕ цӕмӕ зӕгъын зоныс? Мурат къудайраг у мӕ Енур Дигоро лешкина ку адтӕй, уӕд не рдӕмӕ дзурдтайдӕ. Уӕд йӕ цонг дӕр не срыстайдӕ. Уӕд Берӕ бабӕй фӕббӕрбӕр кодта, ма ӕвӕджи реклами рӕстӕг ӕрхъӕрттӕй. Ну, ма кумӕ фендӕуотӕ, фӕстӕдӕр бабӕй хезӕмани. Георгхан фарста мама ес, мана кизгуттӕ нур цӕунцӕ боксмӕ дӕр, ММА-мӕ дӕр, ну, алли спортмӕ дӕр. Цӕмӕй уӕхӕн уавӕр? Ӕз джинӕй зӕгъон, цӕмӕй сумах хузӕн тӕсен сӕ зӕрдӕ ку фӕхходун кӕнонцӕ, уӕд ин уосӕри хабӕртӕ ниххуайонцӕ. Райдыдта О, ӕз ба хе уотӕ зӕгъун. Мӕнмӕ гӕсгӕ хе ӕй дзуапп. Дӕумӕ ба Георг, нур ба дӕумӕ байгъос. Лана тынг раст зӕгъы мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕнмӕ травма аттес. Фӕлӕ фӕлӕ мӕн исчи куы фхӕра, уӕд хъуамӕ ды мӕ сӕр рахӕссай. Мадта. Фӕлӕ ма мӕ Мӕ дӕу та исчи куы фхӕра, Нигъуди кӕнӕ уӕд та дӕхӕдӕг дӕхӕдӕг дӕхи сӕрыл хӕцыс. Нигъуди кӕнӕ мӕ лимӕн ногирӕгти некӕд неке фефхӕруй. Ой. Ӕз цӕуӕн ма. Кӕцӕй дӕ ногирӕ? О, о, Хатыр, хатыр. Нечи балдам дзорун, нечи маршрутка рахезетӕ. Бахатыр ка, бахатыр. Геор, дзуапп. Сумах кизгутти равардта это спортма. Ӕз о. О, цӕмӕй ин уӕддӕр еуӕн цӕсгон искӕни хуайа, мӕ бони На, уый тыххӕй нӕ, уый тыххӕй нӕ. На, ер зӕгъгӕ, ӕз мӕ чызджы никуы радтаин ахӕм спортмӕ. Нӕдӕр хъӕбысхӕстмӕ, нӕдӕр боксмӕ никуы радтаин. Ну, ахӕм у, ахӕм. Уымӕн ма ахӕм бон ӕрцӕудзӕн мӕ тренировкӕ ӕрбацӕудзӕн, мӕ зонгӕ дӕр нӕ бакӕндзынӕ. Геор, мӕнӕ анз косыс нӕма спортивон уацхӕссӕгӕй. Ма дӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕ цӕуы ечи куст? Мӕн ӕз ку кустайнӕ, уӕд уоми еуей хӕццӕ базонгӕ дӕ, ами немӕ ӕхца райстай, ма уотӕ ӕнцондӕр ӕй архайун. Фал дӕун ба си цӕхуӕн уруссагау дзӕджан привилегитӕ ес? На, зонгӕ кӕнын, фӕлӕ хца ничи дӕтты. Цӕмӕннӕ? Мӕнӕ курсмӕ дӕ ничи дӕтты. Зонынц просто. Кургӕ дӕр, кургӕ дӕр кӕнын, уыдонӕн фӕнд дӕр кӕнын, хца ничи дӕтты. Зонгӕ кӕнынц, фӕлӕ ӕхцайы кой куы скӕнай, уӕд сӕ искӕнӕм цон фӕхъӕуы. Нур ба ӕцӕгӕй ӕнӕгирезӕй цӕмӕ, дӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕ цӕуй? Уымӕ цыфӕнды ерыстмӕ дӕр куы бацӕуын, уӕддӕр уым бирӕ адӕм вӕййы мӕ куыддӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Мӕ зӕрдӕ райы. О. Мӕнӕ атмосферӕ, нӕ уруссагау. Уырыссаг, уырыссаджы загъдау у атмосферӕ. Уый мӕнӕ, уый мӕнӕ куыд зарынӕй дӕ зӕрдӕ райы, мӕнӕн цӕгъдынӕй йӕ зӕрдӕ райы. Уый дӕр мӕн ӕцӕгӕн йӕ куыст у, нӕ? Уый дӕр куыст у. Дӕ зӕрди ба уотӕ некӕд адтӕй, мӕнӕ ӕрбацудтӕ еске боксӕй ӕма архайуй ма. рагӕпп кодтай рингмӕ ма дзы уотӕ ма цӕвӕ, мӕ натӕй ма дӕхуӕдӕг райдтай нӕмун. Фӕнди мӕ афтӕ иу хатт акӕнын, мӕнӕ махмӕ Европӕйы чемпионат уыди, фӕлӕ нӕ бауагътой. Фӕлӕ йын загътой Амирану Бериеву. Артемӕй дӕбӕл хуӕстӕнцӕ. Фӕхӕцдысты мӕ, дӕхиуыл дам фӕхӕц лӕппу. Геор, енур кӕдӕй косис, уӕдӕй тӕккӕ дессагдӕр зонгӕджийнадӕ дин ке хӕццӕ адтӕй? Мӕнӕ хӕццӕ базонгӕ дӕ ма нур ба дӕ бонӕй зун, ӕз ӕй фӕсмӕрун. Уӕхӕн дин ка адтӕй хачанс? Мурат. Гасситы Мурат. Мӕхъиты Иринӕ ба? Уый дӕр о, фӕлӕ Мурат мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ уӕлдӕр. Ма дзӕбӕх лӕхъуӕнӕй, нӕ? О, уӕздан. На телевизормӕ ка кӕсуй, кизгутта Гассити Мурат амондагорӕй ма берети зӕрдӕй ма ирайуй, ма нин ӕй радзорай, цӕхуӕн ӕнӕуой ба, хумӕтӕг адӕймагӕй. Мурат у тынг уӕздан лӕппу, тынг уӕздан. Дӕ телефони номер ба е? На, Мӕнӕ, Ланӕ, Ланӕ. На, аман нӕ гъӕуй мӕ хуӕрӕ, мӕ хуӕрӕ. Мӕ зонгӕ. Дӕу нӕ хъӕуы. Уый дӕ уд зоны. Разӕгъгӕй мӕ бирӕ хатт фарстой. Йӕ номер дам мын ӕри? Стӕй ӕрмӕстдӕр уый нӕ, Рамонты Сослан кой дӕр мын кодтой. Ну, ӕз сӕ зонын, фӕлӕ Ба чи дин зӕгъун, кизгуттӕ ку фӕрсонцӕ, уӕд ши мӕн номер райдта. Рамонов Сосланӕн. Рамонов Сосланӕн усмӕ сывӕллӕттӕ Ӕз сӕ хъуыды кӕнын, уый зонут, уой кӕм цы райдайӕн уыцы номер. О, уангъеси. Цӕмӕй дзы исты пайда уа. Куд дин ӕй зӕгъун, мӕн номер дӕттӕ, мӕн хӕдзари халамулти Мурат дӕр. Ер мӕнӕ дӕ такӕй хъӕуыс. Эльбрур чидӕр фарста ма дӕ мадте. А, мӕн та афтӕ зӕгъын, мӕнӕ хер нӕ республикӕйы цӕмӕдӕр гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр хорз у ММА. Кӕд, кӕд фӕзындтӕй Тынг, тынг, тынг райдыдтой сывӕллӕтты кӕнын, сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Сарӕзтой нӕхъӕн цыдӕр комплекс нӕ ММА-йӕ, кӕцы кӕцыйӕн нӕхъӕн Кавказы аналог нӕй. Зӕгъынц афтӕ. Гыццыл раджы уым мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Уым цы нӕ исӕгӕй дӕр. Стӕй дзы дуне адӕм тренировкӕтӕ кӕнынц. Цытӕ дзы и? Радзурӕн ма ма цы. Грушӕйӕ райдай, рингӕй. Хуыздӕр мӕнӕ цы вӕййы алцыдӕр, уым сты алцыдӕр. Эльбрусмӕ ма ахӕм фарстӕй столовый баши ес. Столовый. Бахорун кӕмин гъезы. Дыууӕ этаж зимӕ, дыууӕ этаж столовый. Стӕй ӕз афтӕ дӕр ма бакастӕн Цӕцӕйнаг республикӕйы. Ну, сӕ тӕккӕ хуыздӕр кӕм хӕцынц, уыдон цӕцӕн сты, нӕ? ММА-йӕ. Мӕ уырдыгӕй ардӕм ссыдысты, цӕмӕй сӕ тыхтӕ бафӕлварой. Уый тыххӕй мӕ уым ахӕм, куыд ӕй зӕгъон, тренажертӕ цыдӕртӕ нӕй. Уавӕрты ӕмӕ хуыздӕр ӕнцӕнӕ? Да, сӕ уавӕртӕ ам хуыздӕр сты. Бирӕ хуыздӕр. Мӕ рам сты. О. Мӕ ӕрмӕстдӕр цӕцӕнӕй не рбацӕуынц, Уырсӕй дӕр Алырдыгӕй, нӕ? Мӕ сӕ хицау та чи у? Тыблаты Ибрагим. Ерой президент у. Къуыдайраг. О, ӕз афтӕ фехъуыстон, йӕ бон у мӕ министр спортӕй дӕр свӕрой. Геор, гердау куы сывӕриккой спорты бынат министрӕй. ме скӕндзӕнӕ. Ма райсдзӕнӕ, дӕ фӕсте нӕ раласдзӕнӕ. Мӕнӕ Эльбрусы райсдзӕн. Мӕм жариккам. Кӕмӕй? Эльбрусы? Мӕ заместителей. Тэквондомӕ нӕ цыдтӕ? Мах баисты фснайгут. Сымах та уыдзыстут security. Кӕд нӕ Иристони берӕ гъӕутӕ ес, мӕнкъӕй гъӕутӕ, машин уавӕртӕ ма фадӕттӕ фургорӕдти кудӕй уотӕ нӕ ес, уӕддӕр беретӕ сӕ цӕнгтӕ нӕ уадзунцӕ, сӕ къохтӕ нӕ уадзунцӕ, ма уӕддӕр сӕхебӕл косунцӕ. Дзурдӕн Елхотти гъӕуи ӕрӕги байгон кодтонцӕ спортивон фӕзӕ. Хъӕбӕр дзӕбӕх си нӕ исаййев кодтонцӕ, ӕма ӕрӕги уоми адтӕн, уоми дӕр систон ӕрмӕг. Ӕма ӕма гьӕйдӕ бакӕсӕн, уоми ба цума цавӕр спорт ес ӕма сӕхебӕл куд косунцӕ сувӕллӕнттӕ. Кӕсӕн? Ӕз ӕрцудтӕн Елхотмӕ. Елхоти фӕсевӕд зундгонд ӕнцӕ сӕ хайджийнадӕй, сӕ сӕрӕндзийнадӕй. Уой хӕццӕ ба ма уой зӕгъун гъӕуй, ма си ес берӕ спортсментӕ. Елхоти спортивон фӕзи нуртӕккӕ ес боксертӕ, дзюдоисттӕ, хъӕбесӕй ка хуцуй, уӕхӕнттӕ. Ма зӕгъун уой гъӕуй, ӕма еунӕг профессионалон спортсментӕ нӕййес, фал ма ӕнӕуой ка уарзуй спорт, уӕхӕнттӕ дӕр. Цӕун сӕ хӕццӕ радзубанди кӕнӕн. Елхоти спортивон фӕзи чифӕндин хъутбони дӕр къахнивӕрӕн нӕ фӕууй. Бунтон мӕнкъӕй биччеутӕй райдайа ӕма профессионалон спортсментӕй фӕууо. Алкедӕр ӕнӕзийнадӕй косуй ӕхебӕл ӕ уарзон гъӕуи. Мӕнӕ иууылдӕр кусӕм, цӕмӕй тыхджын уӕм. Ма цӕмӕй цъӕл кӕнӕм, нӕ? Ма цавӕр спорты фӕлварыс дӕхи? Вольный борьба. Мӕхи ацы бӕттӕнты тыххӕй ма радзур, цы дӕттынц адон? Тых, скорость, выносливость. Уайы мын? Афтӕ иу-ӕртӕ боны куы фӕкӕнон, уӕд кӕд смӕллӕгон, нӕ? Не сфӕлдистадон къорди ӕрцудмӕ Елхотти хъӕбӕр ӕнгъӕлмӕ кастӕнцӕ. Ауӕхӕн дзӕбӕх уавӕртӕ син алкӕд нӕ адтӕй, фал уӕддӕр спортбӕл ӕнцӕ ӕновуд. Фулдӕр се ргом ӕздахунцӕ гъӕбесӕй хуӕцунмӕ. Ну, с утра ӕз фӕкӕн зарядкӕ. Скъоламӕ куы ацӕуын, уӕд та райдайын борьбамӕ цӕуын. Борьбамӕ ацӕуын уый фӕстӕ та. А, ма борьбамӕ дӕр ма цӕуыс, ма мардӕм дӕр ӕрбацӕуыс? Ну, а по утрам 6 часов мы ардӕм ӕрбацӕуӕм. Ӕхсӕз сахатыл фестыс? Воркаут уотӕ парахат спорт нӕ Елхотти, фал уомӕй дӕр хъӕбӕр деси ӕфтаунцӕ. Ӕвӕджи мин ескӕд уотӕ еске ку загътайдӕ турникмӕ скъапп кӕнӕ ма ибӕл дӕхе еу хатт уӕддӕр низзелӕ, уӕддӕр ми нечи рауадайдӕ, фал мӕ начилахъон ка мӕ начилахъон, е ба нуртӕккӕ фенун кӕндзӕй. Как тебя зовут? Астемир. Астемир, ты профессионально этим делом занимаешься? Нет, пока любительски. А как это вообще началось и когда? Началось это 4 года назад, когда мой брат уехал в армию и взял с меня обещание, что когда он приедет, я должен буду подтягиваться больше него. И сколько раз сейчас ты можешь подтянуться? Около 30. Это много, да? Ну, относительно, да. Ну, давай посмотрим. Шалохти Чермен гъӕбесӕй хуӕцуни тренерӕй Елхотти косуй аст анзи. Куд не радзурдта, уотемӕй ӕнӕ спортӕй ӕ цард адӕ нӕ кӕнуй. Уӕлдайдӕр ба сувӕллӕнттӕ бонӕй-бонмӕ куд хуӕздӕр кӕнунцӕ, уой ингӕй ӕ зӕрдӕ ирайуй. Гыццыл сывӕллӕттӕ чи рбацӕуы, кӕуыл 7 азы цӕуы, кӕуыл 8 азы цӕуы, кӕуыл 6 азы цӕуы, уыдон йӕ райдайӕнты вӕййынц, кӕмдӕр лӕмӕгъгонд вӕййынц, уый тыххӕй мӕ нымад гыццылтӕ сты мӕ сын кӕмдӕр нӕ фӕуайы ма. Ӕз та куыд тренер, афтӕ хъуамӕ раст фӕндаг сӕм, раст ныхас сӕм хъуамӕ ссарон. Дзӕбӕх лӕппутӕ дзы, дзӕбӕх кӕстӕртӕ дзы, дзӕбӕх фӕсивӕд дзы ис. Ма уыцы хорз хъуыддагыл архайӕм ӕмӕ сывӕллӕттӕ рӕзынц, фидар кӕнынц, же уӕлахиз кӕнынц. Нӕуӕг спортивон фӕзӕ Елхотти ӕрӕги фӕззиндтӕй. Конд ӕрцудӕй фӕстаг домӕнтӕмӕ гӕсгӕ. Уомӕ гӕсгӕ тӕккӕ мӕнгӕйдӕр спортсментӕ дӕр райстунцӕ сӕумӕ 6 сахаттебӕл ӕма скъолай агъоммӕ, удта скъолай фӕсте дӕр цӕунцӕ ардӕмӕ. Качание с моста. Бӕрзӕй уарзыс ахӕм цӕмӕй уа, нӕ дынджыр. Ма ноджы? Турниктыл кусын. Отжиманитӕ. Отжиманитӕ акӕндзынӕ? Ӕмӕ? Уӕ уарзондӕр хъӕбысӕйхӕцджытӕ чи сты? Артур Таймазов, Бесик Гудухов. Марсен Фадзаев та? Артур Найфонов дӕр. Владислав Байцаев. Уӕлдай си нӕййес гъӕуи Царисови горӕти. Адӕймаги ку фӕндӕуа, уӕд хуӕнхтӕ дӕр бакъӕртт кӕндзӕнӕй. Уӕхӕн гъудибӕл хуӕстӕнцӕ Елхотти цӕргутӕ. Шалохти Лана, Гащити Георгий, Мӕхъити Батӕрбег, Икъати Игорь, сӕрмагондӕй программӕн Барбарис. Геор, мӕнӕ ӕвӕджи нӕ барбарӕн кӕрон искӕнӕн, ма ка нӕмӕ кӕсуй, уонӕн дӕ зӕрдӕ чи зӕгъуй, е уони нин фегъосун кӕнай. Уӕ зӕрдӕ цы командӕтыл риссы, уыдонмӕ цӕут, уыдонӕн ӕххуыс кӕнут уе рбацыдӕй мӕ уӕ зӕрдӕ сыл ис. Ӕнӕмӕнгӕй. Эльбрус. Чи зӕгъдзӕн спорты Уӕдӕ мӕнӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй алы сывӕллон дӕр, алы адӕймаг дӕр уарза йӕ куыст ӕмӕ кӕд спорты и, уӕд дзы стыр лӕг куыд рауайа мӕ нӕ гыццыл Ирыстон уӕлахиз дӕр куыд кӕна, ахӕм амонд нӕ уӕд. Нур байвӕджӕ зӕгъдзӕн, уӕлдай си нӕййес шахматтӕ, хуӕцгутӕ, футбол, уӕлдай си нӕййес. Уӕ сувӕллӕнтти спортмӕ раттетӕ ма цӕмӕй сӕ зӕрдӕ естӕбӕл реса ма тухса, ма сӕхе ести фӕккӕнонцӕ, цӕмӕй мӕн хузӕн гъӕла раледзӕ-баледзӕ синхе ма кӕнонцӕ, уой ма си ести рауайа. Амен вот. Амен. Уйадӕбон хъазар телевизормӕ кӕсгутӕн эфир кӕронмӕ ӕрхъӕрттӕй, зӕгъдзӕнӕн бабӕй уин уӕлдай хатт, мӕ зӕрдӕ дарун ма хъӕбӕр нин есгъигӕй айтӕ. Мӕ зӕрдӕ ба уин чи зӕгъуй, Хуцауи хуӕрзтӕй хайгин уотӕ ӕма чи равзарайтӕ, ечи надбӕл уин е ӕнхус кӕнӕд. Нӕ иннӕ фембӕлди.